Bien, podría irme de Mérida a la estación de Tella, que es donde está la estación del Tren Maya, pero lo voy a hacer en el vaivén. Puedes comprar esta tarjeta o si eres estudiante, esta otra. Vale, me parece que 25 pesos. Y vamos a tener doble experiencia porque también vamos a estrenar el Litram, que es el nuevo transporte que nos va a llevar de la ciudad de Mérida hasta la estación de Tella del Tren Maya. Si vienes del norte de la ciudad de Mérida, la manera más fácil de tomar el Litram es bajándote en Paseo 60. En la misma aplicación del vaivén puedes ver la ruta del Litram y cuánto tiempo tarda en llegar. Aquí en Paseo 60 es donde vamos a tomar, ya me corrigieron, no es Litram, es Lutram. En español, el tranvía, que nos va a llevar a la estación de Tella, donde vamos a salir con el Tren Maya. Hasta este punto nosotros ya habíamos gastado 12 pesos del vaivén y si tienes la tarjeta amarilla, 5 pesos. Y esta guía es bien importante porque aquí te voy a enseñar a que el Lutram tiene horas específicas de salida. Nosotros llegamos una hora antes, entonces te dejo los horarios para que sepas perfectamente a qué hora tienes que llegar. Te aviso de una vez que puedes pagar tu pasaje con la tarjeta del vaivén, cobrándote 14 pesos con la azul o 5 pesos con la amarilla. Hay una tarjeta blanca para el vaivén, que es para personas de la tercera edad o discapacitados. Pero si no tienes tu tarjeta, puedes comprar tus boletos en la estación de Paseo 60 o en la plancha. Ya después de estar bien desayunaditos esperando nuestro turno, arrancamos a la estación de Tella. Y llegamos por fin a nuestra estación. Todavía hasta vuela nuevo. Pues ya estamos en la estación del Tren Maya, ya estamos en Tella, pero nos venimos a encontrar con que nuestro tren está retrasado por una hora. No hay nada aquí que se pueda hacer más que editar nuestros videos, pero de ese lado ya se ven que hay algunos locales, están vacíos, solamente está ocupado unas hamburguesas Mítica y una panadería. Pero de ahí en fuera, tráiganse sus papitas porque no van a encontrar nada. Otra de las cosas que hay que tener cuidado es que yo compré los boletos por etiquet. Cuando vienes aquí solamente te sacan una lista como en la escuela, ven tu nombre y te tachan. Yo pensé que iban a escanear el boleto, pero no. Y yo y mi acompañante compramos los boletos, pero no nos vamos a poder sentar juntos. A mí me tocó el 21 y a ella le tocó el 23. Entonces vamos a ver si ya estando en el vagón podemos solicitarle a la persona que nos atiende si nos puede sentar juntos o no. Ahorita todas las personas están hablando aquí acerca de lo que conlleva políticamente toda esta infraestructura. Sinceramente, nosotros solamente queremos grabar cuando llegue el Tren Maya, pero lo que sí les puedo decir es que la persona que está grabando esto, que va a editar, no va a poner el solo de así fue cuando llegue, ¿verdad? Pero esa entrada gloriosa del Tren Maya, señores, tuvo que esperar 2 horas y media. Fue pesado y sobre todo porque en el andén no había dónde sentarse. Pero por fin llegó el Jaguar. ¡Ey, pongan la música, la música! ¿Qué les digo, señores del interior? Esos asientos color azul que son representativos del mar Caribe mexicano, con vivos blancos de símbolos mayas y comodísimos. Por lo pronto vamos a estar en estos asientos hasta que la supervisora nos diga si podemos estar juntos o cada quien en su asiento. Los baños con tecnología de primer nivel, aquí nada de que la puerta se te abre y la tienes que agarrar, no hombre. La puerta está desbloqueada. Nuestra hora de salida era a la 1:30 y terminamos saliendo casi a las 4 de la tarde. Tuvimos un retraso más o menos como de 2 horas y media. Yo creo que es normal, pero lo que sí no me latió que en la estación de Tella no hubiera bancas para sentarse. Pregunté cuál fue el motivo y el motivo es porque todavía hay algunas cosas que están adaptándole al tren y pierde un poco de potencia porque lo hacen durante el viaje, o sea, el tren no se detiene. Otra de las cosas que quiero comentarles para ustedes que van a viajar próximamente es de que traigan efectivo. Les voy a dejar la lista de precios de algunos alimentos, pero no aceptan tarjeta
por lo mismo, porque hay zonas donde no hay internet. Supongo que más adelante van a dotar al tren con internet, pero ahorita no existe. Respecto a los costos de los alimentos, se me hacen bien, tomando en cuenta que es un viaje, entonces los precios no son tan excesivos. A nosotros nos dieron un combo de un sanduchito, ahí les dejo la imagen. Me comentaron que fue por haber adquirido el boleto Premier, o tal vez yo puedo pensar que es por el retraso que tuvimos, pero como sea, te da un plus. Y vaya, en los precios este combo es como de 210 pesos, entonces el boleto por persona nos costó de más o menos 400 pesos. Aún les faltan algunos servicios, algunas bebidas, pero lo que sí les aviso que si compran ustedes sus boletos en línea, no les van a dar información, al menos que ustedes manden un mensaje pidiendo los datos que requieren a esta dirección que les estoy poniendo en pantalla. Escuché, por ejemplo, que los descuentos para las personas de la tercera edad solamente se iban a hacer en taquilla. Hasta este punto del viaje del boleto Premier fueron 688.50, 12 pesos del vaivén y 14 pesos del Lutran, dando un total de 714 pesos con 50 centavos. Aprovechando que estamos llegando a Campeche, quisiera recordarles y hacerles la sugerencia que se suscriban al canal y estén muy pendientes porque vamos a hacer una videoguía, pero ahora con el vuelo de Mexicana. Ya llegamos a la estación del Tren Maya en Campeche. Nota importante, aquí no hay Uber, por lo que me dicen, se puede contratar el InDriver o hay un autobús del ADO que por 50 pesos te lleva al centro. Les comparto que de regreso el Tren Maya salía muy temprano, por lo cual quisimos irnos en autobús, en un GLI, pero nos salió el tiro por la culata porque hubo un accidente y nos tardamos 2 horas más de regreso. Aquí les dejo la cuenta de todo lo que nos gastamos en puro transporte, quitándole el combo que nos dieron en el Tren Maya. Mi recomendación, como siempre, es que nunca dejen de moverse y miren, todavía en una maquinita de 5 pesos me gané a la esposa de Santa.